Ma meelde ka pealtvaatajatele, et teil on täna võimalus võita siin siis kvaliteetkliima tõhtsoojus kukk oma piletile üle nimi ja Amber. Loosikeste saab olema ka poodiumil ja sinna poodiumile kasvavasse loosikesti panete siis oma pileti. Just on teil Amber peal, eile loosite välja siin siis Pentexi trailer ja see läks kohe esimese ratsuga siin välja. Nii et esimene pilet, mis siis üüti kohe ka siin omanik kohal oli ja sai siis omaniku Pentexi trailer täna. Lähevad aga loosi siis ka need eilsed piletid, mis eile siis ei Fortuna ja kellele ei määratanud, et tänasel päeval on siis tänase päeva üle tõstet siin lisaks kandud ja kõikide inimest vahel, kes on ostnud siis üritada pääsme, läheb kvaliteeti eemalt õhtsoojus kõik siit nende inimest vahel loosi. Seda aga siis peale aurasuskamest, mis oli teemalt kell 17. Alva. Tuusad on aga juba stardipuude ka valmis. Praegu võib öelda, et kahes esimeses grupis on läinud siis niimoodi, et äskede nii-öelda kvalifikatsiooni kiirem mees oli omasõidu 10. Ägedate kvalifikatsiooni kiirem mees oli omasõidu 9. Vaatame, kuidas tuusade läheb, kas ka tuusade peab hakkama siis stardivõitjat otsima just selle nimekirja lõpuosast. Vastus selgub lähima 20 sekundi jooksul. Kõik üritavad viis ja äärmiliste peadega praegu